FlexTap gereksiz onarım maliyetlerini düşürerek size ekstra bir masrafa neden olacak sorunları ortadan kaldırır. Kısacası kırmaya, dökmeye son. Tesisat sektöründe kullanıcıların işini kolaylaştıran FlexTap muazzam bir üründür. Öyle ki FlexTap mevcut tesisatta su kaçağının olduğu bölgeye herhangi bir müdahalede bulunmadan sistemde oluşmuş kaçakları kendisi tespit ederek yerinde kristalleştirip kapatır. FlexTap tesisatın basıncında ve sıcaklığında kendi özelliğini yitirmez ve sürekliliğini korur. Ayrıca plastik veya metal her türlü tesisatta gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz FlexTap, efor sarf etmeden size rahat bir kullanım sağlayacaktır. FlexTap'ın kullanım alanları oldukça zengindir. Su bağlantılarının yapıldığı tüm merkezi sistem, kombi sistemleri, yerden ısıtma sistemleri, temiz su tesisatları, açık sistemler, yüzme havuzları ve beton yüzeylerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi 100'e yakın delik açılmış metal bir kabın içini suyla dolduralım. Daha sonra aynı kaba FlexTap konsantre ekleyerek bu deliklerdeki su kaçaklarının nasıl giderildiğini hep birlikte görelim. Nasıl? İnanılmaz değil mi? Demir, bakır, galvaniz, plastik, kısacası suyun geçtiği tüm tesisat hatlarında kullanılan FlexTap konsantre defalarca oluşturduğumuz kaçakları eksiksiz bir şekilde kapatmaktadır. Şimdi de bir su borusunda yüzlerce delik açalım ve FlexTap'ın bu kaçakları mucizevi bir şekilde nasıl kapattığına tanık olalım. Görüldüğü gibi FlexTap mükemmel ürün özelliğini bir kez daha kanıtladı. Kapalı ve açık sistem ısıtma soğutma tesisatlarında 70 litre suya 1 litre FlexTap kullanılması yeterli olacaktır. Uygulama yapılmadan önce tesisatta bulunan kaba partiküllerin temizlenmesi, mevcut tortu tutucu ve filtrelerin sökülmesi ya da bypass edilmesi kaçağa daha kolay ulaşılmasını sağlayacaktır. Kullanım suyu tesisatlarında ise FlexTap 1/4 oranında sulandırılarak pompa veya tulumba yardımıyla tesisata basılır. 3-4 bar basınç altında sistem 12 saat bekletilir. İşlem sonunda tesisat boşaltılır. Ürünümüz insan sağlığına zarar verecek kalıntılar bırakmadığı için herhangi bir uygulamaya gerek kalmadan kullanıma başlanabilir. FlexTap harikalar yaratmaya devam etmektedir. FlexTap Havuz. Adından da anlaşıldığı gibi havuz, çeşitli dersler, teras ve zemin su kaçaklarında etkili bir izolasyon malzemesidir. FlexTap, kaçak olan zemin tarafından emilerek kristalleşir ve size kırmadan, dökmeden ekonomik çözüm sunar. Uygulaması oldukça kolay olan FlexTap havuz, 1/4 oranında sulandırılarak kaçağın bulunduğu zemine dökülür ve fırça yardımıyla yüzeye uygulanır. Bu işlemin 2 defa tatbik edilmesi daha yararlı olacaktır. FlexTap, merkezi sistemlerde günlük 1000 litre kadar olan kaçaklarda da mükemmel sonuca ulaştıran bir üründür.